Ini gold slime. Ada yang beli 200 gram. Ini gold slime. Jadi metallic slime aku tuh sold out, bener zero. Terus yang gold ada cuman segini. Hari ini udah restock cloudy, clear sama jelly. Metallicnya nanti pakai base clear yang aku buat hari ini. Gini kali ya thumbnailnya. Thumbnail. Biarin deh. Jadi sorry kalau aku serak beberapa hari ini spamnya, karena ya begitulah, kecapean.